Kardom don marli atum. Pini lethot ako neli ahin pen isi apor chelong pensi neli labangso video ako semar pon thulo. Si labangso video along neli ahin pen klardak alam pachini ponji alamthe lahenlo ba karju pon meme ji alamthe lapuson lo, la non PGR pen VGR along alamthe aphuthak pon. Si non lom abangke labangso alamthe apor le chethan damde pute ason kaprek alamthe lake chethan dam athai avelo. Athema non lom ilitum along kehai pen kerem, Bihari Bengali pen Karbi akhei along kachesong kerem kehai non apor along lo. Labangso eviction alongsi mane angthek klangpo. Si angthek keklangpo adim abangke lalo, non ateng pulo tangte ilitum Karbi akhei si keremlo pusi chepu pon nangkokpo. Keremlo pu chepu pon nangji adim abangke lalo, kedamtang apor alangli Sir Tuliram Ronghang akehai pen ni 15 aphan apor pilo. Sitame alanglitum kopi akedo kopi akesung lone, labangso ni 15 apor kepi ateng pen eviction un-edet. Labangke alangliphan pure ta henodaklo. Kopi koson pen apot tong alanglitum sitame eviction un-edet lone, mate alanglitum Team Karbi Anglong pen, Council abitung pen eviction un-edetlo. Tame laso ke-un-edet pen alanglitum kopine kedo kesung dokok tahailo isi alamlo. Puvoiphit pusitame ni 15 apor kepi pen abangke te therak memelo ke lata. Ajat le punoi pusitame therak memelo. Te alanglitum jongsi akedo kesung alam jongsi dokok pen pulo tangte un-e lang pu chechini ponte ni 15 apor pipedet nang, lata isonlo. Non abangke ni 15 apor ahot pen eviction un-edet, labang sitame alanglitum sita therak memelo ba ilitum Karbi akhei atum sitame therak dunthu memelo. Alanglitum Team Karbi Anglong atum along abangsi. Latum along ajoine pensi mane ilitum Karbi akhei do-an ta therak dun memelo. Lasi un-e chechinilo rete ni 15 abang apor pipedet nang pu alamsi neli pudampo. To la ni 15 apor abang pidetlo ba un-edetlo ison alamlo. Tangte kopi apotsi ison pen ison ako Bihari atum aphan pacheplang long atovar abang thothu krong ason mandetlo. Pi apotlo thothudet ke? Lata Council abitung atum aphan arju memelo, Team Karbi Anglong atum aphan. Lason chot ta kali hadak ako eviction ji pu adim tangdet le kopi apot le pini arni an sitame hadak government pen development facilities tumi tumi dik anta lebom kopi apotlo? Lata isonlo. Pen kedamtang a video along tame neli paklang ponlo, lahai abangke la voter ID amen list ingthan-et nangpo, lapen trading license angton pen ingthan nangpo, lapen hithi kulat kadokave do-an sitame la eviction ji adim an abangke ingkir klak nangpo, ingkir het nangpo. Ajat asarvai ta pipedet nangpo. Athema alanglitum aphan abangke lake illegal encroachers, alangtum kedo lake illegal pensi kedo ke. Laso alam pensi neli kematha damlo pini labangso video kevang ta. Ako la chot ta kalilang, laso along pen tharle dam un-edetlo pu alanglitum chechinilor pensi tumi tumi dik abangke eviction notice mate laso along banner senar alanglitum logai damlo, tar damlo, alangtum methang la CEM sir amethang la, amethang masi mane labangso ketar dam ta dunlo alam abangke. Lasi lahai a notice ketar dam ta alangli sir CEM sir amethang masi dunlo, tar damlo. Tangte arnisi nangthangthe lapuson mandetlo, lahai a banner anta bang haladak atum lone komat lone labangke theklongledetlo sitame alanglitum lake Bihari lapen Bengali atum akhei si lahai a banner anta ingseklaplo, var-etlo pusi neli bang amatha damlo. Te laso banner ingsek-et, var-etlo pulo tangte alangli sir Tuliram Ronghang sir amethang pen amatsi labangso along ke-e kesom ketar dam ta kedun. Lalo pulo tangte alangli CEM sir amat sitame aman anta avedetlo ma pusi matha damlo. Langplotlo. Mate ilitum a council aphan abangke nanglangplotlo. Lapen ilitum Karbi akhei aphan abangke angthek nangchebi pamelo bang Bihari Bengali atum ta, je nanglangplotlo, nangphere dorde pu alamsi non abangke keklanglo ma pusi neli abang mathadam. Lasi rat nanglitum sitame labangso video pen mathadam tha he, la non neli kepaklang pen. Lasi laso along keklem ponvekji ma, keklem ponvekve ma, labangso eviction ta rat aphan pachini pondaksi kemelo council abitung atum ta. Keklem unji ma un-e ma, un-e pulo tangte chethandaksi rat atum aning kangsamji. Council abitung pen sitame chethandak nangpo. Only alangli sir, CEM sir aphan le neli kejongdam kali, mane council abitung pen nanglitum ta chingvai tha. Je eviction unji ma, un-e ma. Un-eveklo pulo tangte lake ilitum angbong council abitung along kedo nanglitum anta Karbi akhei saide, ba ilitum an Karbi akhei lo. Nanglitum ta kachephere nangji alam masi avelo council abitung atum ta. Kachetherak reji alam masi avelo. Un-e pute un-elo, lake ilitum kemesen aphan lo. Lake le labangso along all political parties hang-edra pen all association ko-an ma kedo, organization ko-an ma kedo, ilitum Karbi akhei angbong an chehang-edra, angton la KSA atum aphanta hang-ed nangpo, angton ilitum chingvai pame nangpo. Je labangso illegal encroacher alanglitum aphan, laso Bihari keche kebe atum aphan, alanglitum aphan eviction ji aphan labang isi mesen a-solution ilitum ulai nangpo. Laso si mane neli abang advice nangpidun kangtunglo. Athema pini an ke ilitum chetherak memelo pu alamsi neli kipudamji. Je council abitung aphan ta langplotlo, KSA atum aphan ta do pusitame KSA atum aphan ta mahang langplot asonlo. Je Karbi Anglong KSA do pusitame, KSA atum aphan ta mahang langplotlo. Jo lason nangnaklo, non kelangdam ateng pute. Je ke la-an aphan ta lo ti, la Karbi akhei aphan abangke mane nanglangplotlo, KSA pudamdelo, council abitung pudamdelo, lason lapu laben pa association laso organization lapu laben atum aphan pudamdelo ta Karbi akhei aphan nanglangplotlo pule ilitum mathadam ma. La-anlo jo. Lasi labangso along ako eson neli pangdakpon kangtung ke lalo, pachinipon kangtung abangke. Kedamtang apor sitame labangso keche kebe aso, Munna Chauhan. Munna Chauhan ke lake inut Bihari amonit lo. Kadokave ta chinilo. Te labangso amonit aphan kopi apotsi ajat akangsai ta Council Team Karbi Anglong atum non anta pithekthedetlo. Kemesen alam tong ilitum akhei aphan nangkipudun ma, ma akeheno dak tong ilitum aphan nangkipudun ma, ma kecharju mesen tong chetheklonglo ma. Neli pen kemathadam ateng, neli ahin pen ateng pulo tangte lake ilitum aphan kiju mesen alam kali. Karbi akhei aphan, Karbi akhei chot ta kali. Alangli sir CEM sir Tuliram Ronghang sir aphansi sungponlor lapen ako council abitung pen angton ilitum Karbi akhei aphan anta lake nangpinrem pame. Lasi labangso along lasi ajat le punon eviction non amat ke un-edetlo to ison alamlo. PGR VGR along. Tame Munna Chauhan aphan sodak pen akangsai nanglitum council abitung pen Team Karbi Anglong non amat damra laso angdeng abang nanglitum klempon tha pusi neli ahin pen ta nangpuponlo. Kopi apot pini arni anta nanglitum Team Karbi Anglong atum council abitung pen dopon joilo labangso Munna Chauhan aphan. Ba neli pini kaningje tong chokchedet ma labangso along. Chokche pulote neliphan nangdiya tu sitame neli ta ining kipung asonlo, ining jangje asonlo. Lasonsi nangmandetlo neli ta. Pini an ningje nangkoklo. Ladak ke khei chiplak nangnelo, political party chejong nangnelo, jat nangnelo. Non hala Munna Chauhan pu kaningje ateng pute ilitum Karbi akhei aphan lake. BJP atum aphan ta kali, APHLC atum aphan ta kali, Congress aphan ta kali, ASDC, CPIML ta ho, a-KSA atum aphan anta kali jongvetve. Karbi akhei pu aphansi nangkejong. Pulote do-an ta lo. Do-an a-political party along a-Karbi do-an ta kalanglo. Organization ko-an ma kedo-an ta lo. Song ko-an ma ko-an kedo-an ta lo. Do-an Karbi aphan lo. Te lasi non nelitum public atum pen ke Munna Chauhan aphan ke ajat akangsai ta pithekthedetlo. Te jakong kedo alangtum akethe keding anghoi ke kangni tang atum abangke alanglitum abangke unlo Team Karbi Anglong pen. Kopi apotsi pini anta langphrong ma? Lasi langphrong nangnelo. Ingsai pon serak oi nanglitum Team Karbi Anglong asor. Laso alam lo. Lapen neli ahin pen nangchiningri ponji abangke lalo, nanglitum kadokave ta nangchinilo, neli ke APHLC along klembangphu. Lasi ajat le pu non, non kedobom ruling party BJP asorkar ke un-elo. Un-elo athema RSS alanglitum abangke lake ilitum aphan kheiso aphan nangkepabop pen nangkepavirji asong lo RSS puke. Pen labangso BJP atum abangke lake akemang lahenlo, kheiso vir-et nangpo. Lasi non abangke rat-det atum abang non matha dam nang. Un-elo lasi alanglitum abangke BJP asorkar pen la non kedobom Team Karbi Anglong atum abangke un-elo. Eviction ta un-elo. Pudak si kemelo. Jongsi pini pina pen kaprek step dengpon pen plungpondet ba plungphun un ba kaprek ajat sitame a-step dengpon pen pachunpondet. Kurvangthu. Nelitum kadokave angton pen do-an sitame nangliphan nang-archovekji. Sir Tuliram Ronghang sir. Alangliphan sitame komatsi karchoche abang dolang. Arnam si alangliphan kehokpo, la-an angkung si non abangke dokoklo. Tame alangli pini an sitame rat aphan ning pangsam thekthe, lapen klempon thekthedetlo, paklangpon thekthedetlo. Hala Sarthe Phangcho along alongle ta pini anta ajat aklem pi thekthe. Eviction ji laso alam ta pini anta kalilik kalanglang keke kangkang eson pen eson alam si ongthu re. Hala Munna Chauhan abang ako nangjongthum thum muchot ili Karbi akhei atum therak thu meme. Chijinso thu ta meme, ningduk alam lahai ke. Lasi donmarli atum, pini an abangke ilitum rat along klangdaklo, do-an a BJP along kedo a Karbi do-an atum sitame dodun ta le avelo. Vangpet non. Lahenlo neli kipuji abangke. Si non ateng pulo tangte ajat asai ta lake latum ke dengpon un-elo. La-ansi manpo. Keke kangkangpo, pula benpo, apor abang palit binpo. Lasi donmarli atum, ilitum ajat asai le alanglitum nangklem ba ajat abidi langno le nangklem sitame non aphrang ke ilitum klemdun nangne. Pen alam kroidun nangne. Un-an pen abangke ilitum laso abang chethan nangji lapen labangso a video abangke nanglitum un-an ke chepachon chepachon non, che-share pontha, chepachon chepachon pontha, jirpo jirpi donrap kadokave angbong an sita. Si labangso abang ilitum non abang ardi pivek nangpo, non aphrang abangke. Lahenlo neli pidam abangke. Ardi pivek nangji pu adim abangke ilitum abang alam amukha abang arjudundedet nang. Pen alam ardi abang endundedet nang, te labangso along kematha ardi abang pidunvek nang pu alam abangke phardun pame non alanglitum ateng ke chokchelo. Non abangke lasi ilitum APHLC ilitum haivek nangpo. Kacheroret, emethang political party aphansi chero muret, cheroret. Laso alam vangvedak ke. Athema political party masi akaprek ke kemesen ave. Rat ta chinilo, rat det ta theklam long hurlo non ateng pulote. Lasi emethang political party aphan cheroret pu ason nanglo, APHLC henlo kemenei political party lo, alangli sir J.I. Kathar sir alangli nangkejapon ateng henlo kemeneilo. Lasi ajat le punon, non kedobom kikhibom Team Karbi Anglong along, ba la kikhibom, council along kikhibom, alanglitum an abangke Karbi akhei aphan reng raipon un-elo. pusi klangdak angthek ason nangnaklo. Lasi neli lamthe abangke ason kaprek kaningje ke dolang, sitame neli labangso video along abangke than pachini pon-et-elo. Mo kaprek angkung ako damthu lonang. Lasi non kevangji abangke ilitum matha pon pame nang, non BJP sorkar abangke lahenlo, alanglitum abangke keklem kedam a-ot adur ilitum Karbi akhei aphan kachinek kaholo puke lahailo. Lasi neli lamthe lapu-ansi ingtonkoklo. APHLC longle pen tribal unity longle lapen alangli Sir J I Kathar ansose achethe pading nang. Lahenlo.